Dans un petit bateau. Robert Desnos. Dans un petit bateau, une petite dame, un petit matelot, tient les rames. Ils s'en vont voyager sur un ruisseau tranquille, sous un ciel passager, et dormir dans une île. C'est aujourd'hui dimanche, il fait bon s'amuser, se tenir par la hanche, échanger des baisers. C'est ça la belle vie, dimanche au bord de l'eau, heureux ceux qui ont envie, le petit matelot. Le zèbre, Robert Desnos. Le zèbre au cheval des ténèbres lève le pied, ferme les yeux. Et fait résonner ses vertèbres en hennissant d'un air joyeux. Au clair soleil de Barbarie, il sort alors de l'écurie. Et va croûter dans la prairie les herbes de sorcellerie. Mais la prison, sur son pelage, va laisser l'ombre du grillage. Le salsifis du Bengale, Robert Desnos. Salsifis du Bengale cultive son jardin, mais choc comme une gale, bête comme un serin. Salsifis du Bengale met son habit de feu et met sur ses mains sales ses gants. 1 plus 1, 2. Salsifis du Bengale monte sur un bateau conduit par des cigales sous un ciel de gâteau. Salsifis du Bengale, lorsqu'il a mal aux reins, se nourrit de pétales de roses de Pékin. Salsifis du Bengale est un fameux gaillard, c'est un vilain brutal, c'est un méchant braillard. Salsifis du Bengale chantait une chanson devant un hôpital, c'est pas là des façons. Salsifis du Bengale ne se prive de rien, souffrant d'une fringale, il a mangé son chien. Salsifis du Bengale ne dure qu'un matin, mangé par un crotal, il est mort quel destin. Salsifis du Bengale, en jouant dans la prairie, avala sec sa balle et resta ahuri. Salsifis du Bengale vivra comme la terre, renaissant de son mal, mourant de son mystère. Salsifis du Bengale est pourtant votre ami. À la belle, il s'installe et mange un canari. Salsifis du Bengale n'est pourtant pas heureux, il s'endort, il dort mal, il s'éveille, il vit peu. La grenouille aux souliers percés, Robert Desnos. La grenouille aux souliers percés a demandé la charité. Les arbres lui ont donné des feuilles mortes et tombées. Les champignons lui ont donné le duvet de leur grand chapeau. L'écureuil lui a donné quatre poils de son manteau. L'herbe lui a donné trois petites graines. Le ciel lui a donné sa plus douce haleine. Mais la grenouille demande toujours, demande encore la charité. Car ses souliers sont encore percés. Couplet de la rue de Bagnolet, Robert Desnos. Le soleil de la rue de Bagnolet n'est pas un soleil comme les autres. Ils se baignent dans le ruisseau, ils se coiffent avec un seau, tout comme les autres, mais quand il casse mes épaules, c'est bien lui et pas un autre. Le soleil de la rue de Bagnolet, qui conduit son cabriolet ailleurs qu'aux portes des palais. Soleil, soleil, ni beau ni laid. Soleil tout drôle et tout content, soleil de la rue de Bagnolet. Soleil d'hiver et de printemps, soleil de la rue de Bagnolet, pas comme les autres. Les 400 coups, Robert Desnos. Ils étaient quatre. Qui n'avaient plus de tête. Quatre à qui l'on avait coupé le cou. On les appelait les 400 coups. Quand on buvait un verre, au café, de la place ou du boulevard, les garçons n'oubliaient pas d'apporter des entonnoirs. Quand ils mangeaient, c'était sanglant. Et tous quatre chantant en sanglotant. Quand ils aimaient, c'était du sang. Quand ils couraient, c'était du vent. Quand ils pleuraient, c'était vivant. Quand ils dormaient, c'était sans regret. Quand ils travaillaient, c'était méchant. Quand ils rôdaient, c'était effrayant. Quand ils jouaient, c'est différent. Quand ils jouaient, c'était comme tout le monde. Comme vous et moi, vous et nous, et tous les autres. Quand ils jouaient, c'était étonnant.
Mais quand ils parlaient, c'était d'amour. Ils auraient pour un baiser donné ce qu'il leur restait de sang. Leurs mains avaient des lignes sans nombre, qui se perdaient parmi les ombres, comme des rails dans la forêt. Quand ils s'essayaient, c'était plus majestueux que des rois, et les idoles cachées derrière leur croix, quand devant elles ils se passaient droit. On leur avait apporté leurs dettes plus de 20 fois, plus de 100 fois, les ayant retrouvés à la chasse ou dans des fêtes. Mais jamais ils ne voulurent reprendre ces têtes où brillaient leurs yeux, où leurs souvenirs dormaient dans leur cervelle. Cela ne faisait peut-être pas l'affaire des chapeliers et des dentistes. La gaieté des uns rendait les autres tristes. Les 400 coups vivent encore, c'est certain. J'en connais au moins, et peut-être aussi les 3 autres. Le premier, c'est Anatole. Le second, c'est Croquignol. Le troisième, c'est Barbemolle. Le quatrième, c'est encore Anatole. Je les vois de moins en moins, car c'est déprimant à la fin la fréquentation des gens trop malins. Couché, Robert Desnos, à droite le ciel, à gauche la mer, et devant les yeux, l'herbe et ses fleurs. Un nuage et la route suit son chemin vertical, parallèlement à l'horizon de fil à plomb, parallèlement au cavalier. Le cheval court vers sa chute imminente, et ses autres montent interminables, comme tout est simple et étrange. Couché sur le côté gauche, je me désintéresse du paysage et je pense à des choses très vagues. Très vagues et très heureuses, comme le regard là que l'on promène par ce bel après-midi d'été. À droite, à gauche, de ci, de là, dans le délire de l'inutile. De mes rêves, Robert Desnos. À Bougazel et la Romire et la Roselle, à la Migel. À la Mirate, à la Thérèse, Mira Basel et la Jamie. Rosé Thérèse et cœur Mira, Tala Tara, Mira Labou. Et la Seta, cœur Jemirol, à l'Obo cœur, Boseille la Belle. Il est 8 heures, il est Romy, il est bonjour au cœur de lune. Le ciel alors, là j'ai l'ami. La j'ai la zou, la j'ai sommeil. La j'ai bonheur, la j'ai son jour. Il était une feuille, Robert Desnos. Il était une feuille avec ses lignes. Ligne de vie, ligne de chance, ligne de cœur. Il était une branche au bout de la feuille. Ligne fourchue, signe de vie, signe de chance, signe de cœur. Il était un arbre. Au bout de la branche, un arbre digne de vie, digne de chance, digne de cœur. Cœur gravé, percé, transpercé, un arbre que nul jamais ne vit. Il était des racines au bout de l'arbre, racines vigne de vie, vigne de chance, vigne de cœur. Au bout des racines, il était la terre tout court, la terre toute ronde, la terre toute seule au travers du ciel, la terre.